Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер дугӀа гьабулаанила жив, бералсаги цӀунейила, цинги жундудасаги цӀунейила. ДугӀа гӀемер гьабулаанила гъос. ГӀемер гьабула-гьабула вукӀунаанила гъодин дугӀа. Амма гьаб Фалакъ, Нас сураби рещтӀиндал, гьес гьеб дугӀа гьабулеб танила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа бицине бокьун букӀана бералъул, беркиялъул бицине бокьун букӀана. Нилъеда лъалаха гьаб бицун, бер ккунин, гьаб натӀ уцунин тӀаса-маса лъала. Амма гьалъул кигӀан гьаб къварилъи букӀунеб, кигӀан захӀматаб гьаб букӀеб, гьаб нилъеда лъаларо. Бищун тӀоцебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго абун буго: «العين حق، ولو كان شيء يسابق القدر لسبقته العين». Гьалъул магӀнаги буго, хӀакъаб жо букӀила гьаб берки, бер букӀила хӀакъаб жо. Къадаралда цебе кколеб жо букӀарани, гьелда цебе ккеланила гьаб бер. Гьанже нилъеда лъалаха, къадаралда цебе щибниги унаро. Аллагьас хъвараб жоялда цебе нилъер щибниги унаро. Амма унеб букӀарани, гьале бер инанила. Гьаб бералъ хисизабиланила гьеб къадар. ГьедигӀанги къуватаб жо букӀуна гьаб бер. Гъоб, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, гьаб бералъдила варани хьагини беккезабулила, чи хабалъе ккезабулила. Гъоб кин букӀунеб? Гьанже дур букӀе боцӀи-мал, гӀака букӀа, щиб букӀа букӀунги, дур гъоб бихьун, цо гьасда гъоб берцин ккани, гъоб бищун даб унтула гъоб. Унтизе унтун хъвезе ккола гъоб. Ялъуни ратӀалде хъун батула. Цинги щибниги пайда кколаролъул. Гьединго чиги. Нилъеда ккола гьаб бер ккунин кӀам, цо дагьаб бетӀер унтун, цинги натӀги боцинабун тӀаса унеб жо гъоб, бигьаяб жо букӀунеб. Амма гьав чи хвезе рес букӀуна мекъса ккани. Хабалъе ккезавула чи. Гъоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалъ цо асхӀаб вукӀунго чордела. Цинги чордела вукӀи меялъ, гъов лъачӀогун цоги асхӀабасда вихьула. Цинги гъов асхӀабасул вукӀуна цӀохъа гьаб берцинаб къаркъала вукӀуна гъосул. Цинги гъосда ракӀалде ккола гъосул хъахӀлъин, гъосул къаркъалъул хъахӀлъин, берцинлъин. Секундалъ бихьараб жо. Гьелда хадув бусаде ккола гъов асхӀаб. Цинги гъосул вас вачӀун аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир эмен гьадин унтанин, букӀа-мукӀалъан рас гьечӀогун унтанин жиндир эмен. Жинда ккун букӀин, гъосда бер ккун букӀила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула, нужер щаклъи бугев чи вугевищила, гьалав чиясул бер ккун бугила гьесда. Вугила абула гъос. Жинхъе вачейила абула цинги гъос гъов. Цинги гъов вас уна гъов чиясде аскӀове, гъовги вачун вачӀуна. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде абула, дуца щайила дурго диналъул вац чӀвалевила? Ай, бер щайила ккезабулеб гъосда. Цинги аварагас гъосде абула какие чурен. Цинги какие чурула гъос. Гьав жиндир бер ккарав чияс какие чурула. Цинги гьев какиги чурун, гъоб лъил тӀаде тӀула гъос гъосде. Гьав лъил гъосдаса бер ккарав чиясе тӀаде тӀула. Гьаб бер ккеялъул гӀемерисеб букӀеб жо буго, жиндир бер кколев чи гьав данде вачӀине ккола гьав чиясде. Гьанже дида ккун букӀин, дур жинда бер ккун букӀинги абун, мун цо чиясде аскӀовегун дуца абуна гъосде какие чурен, жинцеб лъин жинда тӀаде тӀезен. Гъов чияс мекъса ккани вохизе рес букӀуна мун. ГъодагӀанги захӀматаб жо букӀуна. Гьелъги бищун тӀоцебе гьаб бичӀчӀи букӀине ккола бер кколев чиясулги. Гьанже лъазеги лъала, гьанже гъов бер кколел чагӀи цо машгьурлъун рукӀуна. Лъала гъол. Гьасулги, гьасулгин бер кколел чагӀи рукӀинги абун, гьеб лъачӀого букӀунаро. Гъодинав чи данде чӀечӀогун, наоборот, кумек гьабизе ккола гъос. Бищун тӀоцебе гьаб абун букӀелъул, дуда дурго боцӀиялъулъ, малалъулъ, яги дулъго, яги дурго диналъул вацасул, яги гъосул боцӀи-малалъулъ дуда цо берцинаб жо бихьани, берцин ккани дуда гъоб, дуца баракат лъегила абейила гъосулда. Аллагьумма барикила букӀа, цинги Табаракаллагьила букӀа. Цинги гьелда релълъарал цоги-цогиялги рукӀа. Гъодин машааллагьила букӀаниги. Гъоб абизе кколила. Цинги гъоб абейиланниги цо-цода квеш ккола. Цо жиндирго цо щиб бугониги бихьизеги абун, гьанчи машааллагьила абейиланни, гъосда квеш ккола, жиндир берищила кколеб. Бер бокьарав чиясул ккола, бер кколарев чи вукӀунаро. Амма цо-цо чиясул гӀемер ккола бер, цо-цо чиясул къанагӀат. Хъвала буго цо авараг вукӀанила. Гъов жиндирго къавмалъухъ валагьун, гъолъул гӀемерлъиялъухъ валагьун, гъов вохула, гъосие бокьула гъоб. ГӀемерлъи щибин гьазул инкӀиям ракӀалде ккола гъосда. Гъодин ракӀалдеги ккун, вохунги мехалъ, радал вахъиндал гъосда букӀа-мукӀалъан 70 000 чи хун ватула жиндирго къавмалъулъ. Гъов цинги виххун хутӀула, гъодин жибго-жибго холарелъул 70 000 чи. Цинги Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, вахӀю рещтӀуна гъосде. Цинги гъос абула, дуца чӀванила гъол. Дуца берги ккезабун, гъол хвасар гьарун рукӀарани, гъол холароанила. Цинги гьас абула, жинца кинила гъол хвасар гьарулел рукӀарал. Цинги гъосе дугӀа бачӀуна, вахӀю абун. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Гьале гьаб дугӀа дуца абун букӀарани, гьезие щибниги лъугьунароанила. Гъоле, аварагасулцин бер кколеб мехалъ, цо чи чӀола жиндир бер кколарила, жиндир къварилъи букӀунарила. Бер ккола. Щай-щайгурелъул хӀасадги букӀунелъул чиясул. ХӀасад, ва гӀурусалъ ан белая завистьги букӀуна, ха, чёрная завистьги букӀуна. Кинаб букӀунги гъоб гьечӀогун чи вукӀунаро. ХӀасад жиндир гьечӀила абурав чи, гьев чи гьерсихъан вуго. ХӀасад бокьарав чиясул букӀуна. ЛъикӀалдехун гъосие квешаб бокьун хӀасад букӀунаро кидаго. ЛъикӀаб бокьун бугониги, всё равно хӀасад букӀунелъул. Гъолдалъун берги ккола. Бер хӀасад гьечӀониги ккола. Мунго духъго матӀуялъухъ балагьун дуего мун цӀакъ вокьулев вугони, дурго дудагоцин бер ккола. ГьедагӀанги бер ккеялъул гӀорхъи гьечӀо. Вас, дурго вас вукӀа, яс, дурго лъималазда, гъозда бер ккола. Гьанчи асул лъикӀлъин, берцинлъин дуда ккани дурго лъималазул. Гьелдацин уже бер ккола. ГьедагӀан нилъеда контроль гьабизе кӀолеб жо гуро гъоб бер ккей. Гьелъ гъоб бер кколила абида тӀирхъун чӀезе кколаро, гьаб кколарила жиндир, гьединаб букӀунарила жиндир. БукӀуна, бокьарав чиясул букӀуна. Гьедин гьаб гӀадамазул гуреб жундузулги ккола бер. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Умму Саламалъул рокъовеги жаниве лъун, гъосда цо чӀужугӀадан йихьула. Гъолъул гьурмада букӀуна чӀегӀераб тӀанкӀ. Гъосда сразу бичӀчӀуна гъоб жундузул бер ккеялъул асар букӀин гъолъда. Гъос абула цинги, гьалъде тӀаде рукъия цӀале, гьалда бер ккун бугила. ГьедагӀанги нилъер гьурмадацин гъодин асар толеб жо букӀуна гъоб. Абу СагӀид Худрияс абун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер дугӀа гьабуланила жив бералсаги цӀунейила, цинги жундудасаги цӀунейила. ДугӀа гӀемер гьабуланила гъос. ГӀемер гьабула-гьабула вукӀунанила гъодин дугӀа. Амма гьаб Фалакъ, Нас сураби рещтӀиндал, гьес гьеб дугӀа гьабулеб танила. Хасго гьав цохӀо гьаб кӀиябгоги цӀалун, гьелда гӀей гьабуланила гьес. Амма гьаб гуроха, гьаб цохӀо гьалги цӀалун, нилъ чӀезе кколел абураб жо. Рукъияги цӀализе ккелаха, цоги-цоги сабабалги хӀалтӀизаризе ккела, амма нилъеда лъазе кколаха бищун тӀоцебе гьеб Аллагьас цӀунулеблъи. Щиб букӀа, кинаб букӀа, нилъеца хӀалтӀизабулеб жо, гьелъ кумек гьабуларо Аллагьас сахарун гурони. Гъоб цо-цо чи вукӀуна, бер кколила, бер кколила абун вукӀуна гъов, цинги сабабал хъвазе уна, гьаб гьабула, доб гьабула, амма тӀаса унарила жинда гьеб. Цинги гъосул каказул, цоги гьаб диниял жоялъул иш кин бугеб цӀехеда какги балареб батула, яги бокьида бан, бокьида бачӀогун тун, бокьухъе батула гъосул. цоги-цоги жо гьединго. Гъодин вугев чияс ботӀродаса хӀатӀаде кӀвараб сабабал раниги, гьесие кумек ккелищха? Щайгурелъул сабабалъ гурелъул чи цӀунулев. Чи цӀунула Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала. Сабаб бугоха гьеб, сабаб, причина. Амма бищун тӀоцебе дургоги Аллагьас, дудаги Аллагьасдаги гьоркьобги жо дуца бекьезабизе ккола. Бокьухъе динги тун, кверхьугӀанги тун, Аллагьас цӀуниялде хьулал рукӀинчӀого. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго кӀиявго гъов внук ХӀасанги ХӀусенги гъозие дугӀа абулеб букӀунго: «أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». Цинги гьес абулеб букӀун буго гьаб дугӀа Ибрагьим аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалайгьиссалам, жиндирго лъималазеги абулаан, гьав ИсмагӀилги ИсхӀакъги гьезиеги абулаан гьес гьеб дугӀа. Цинги гьаб дугӀалъ щайтӀанаса цӀуниялдаса гьарула буго, бищун тӀоцебе щайтӀанаса цӀуни. Хадуб гьаб загьруяб щиб бугониги, хӀутӀ-хъомор щиб бугониги, гьелдаса цӀуни гьарула буго. Цинги кинабго бералса цӀуниги гьарула буго гьалаб дугӀалъ. Цинги гьаб васасде абизе бокьани, «أعيذك» букӀина гьаб, «كما» гьечӀогун, «أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». Ясалъ абулагун «أعيذك» букӀинаха. Гьединго гьав ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьас абун буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъицаниги зарал гьабиларила Аллагьасул лагъасе, радалги къасиги лъаб-лъаб нухалъ гьаб дугӀа цӀалани: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Гьалаб дугӀа лъаб-лъаб нухалъ радалги къасиги абулев чи, гьесие сундуниги зарал букӀинарила. Гьал бищун тӀоцебе, гьал хӀалтӀизаризе ккелаха, гьал сабабал. Амма гьанже гьалги хӀалтӀизарунги гьаб стопроцентный гарантия букӀунарелъул. Хадуб цоги-цоги жоги хӀалтӀизарилаха. Бищун тӀоцебе нилъго нилъеца цӀунизе ккола. Цинги цоги чагӀахъе ине. Нилъецаго нилъего кӀвараб жоги гьабун, цинги ине бегьила цогияхъе. Амма нилъецаго щибниги гьабичӀогун, бокьухъеги тун, цоги чагӀахъе тӀалаб гьабизе нилъего хвасарлъи, гьебги мекъаб буго. Об гьаб бер, бер бигьаяб жо букӀуна. Гьанже бер щай кколеб? Щайгурелъул гӀемерисезе бокьулеб буго гьаб нилъерго гӀумру къватӀиб чӀвазе. Щиясе бокьулеб буго. Гьале гьаб нилъеца бицинчӀехъо, къаркъала цо лахӀзаталъ, секундалъ къаркъала бихьун йикӀан, гъов чи усаде ккана. А гьаб нилъер кин букӀунеб, нилъецаго лъола нилъго. Цо-цо рукӀуна гьаб къаркъалаго жого лъезе бокьулеб. Гьеб жо цо бусурманчиясда рекъечӀеб жо бугоха. Гьеб жо лъаларо. Бусурманчияв вугев чияс гьеб жо кин гьабулеб бичӀчӀунаро. Живго къаркъала лъолеб буго. Бокьарав чиясда бихьулелъул бокьухъе балагьизе. Гьанже гьаб динияб рахъалъухъ балагьичӀогун, цо жиндаго бер ккелевила хӀинкъунаги лъечӀони лъикӀ букӀина гъодинги, гъодинал суртал. Гьаб бералсаги захӀматаб жо букӀунаха сихӀру. СихӀруги щай абулеб? Гьебго гӀумру нилъерго къватӀибе чӀваялъ. Бихьизабизе бокьула, гӀемер гӀарац щвараб жо бихьизабизе бокьула, гӀемерал машинаби рукӀин бихьизабизе бокьула, кинабго нилъер лъикӀабщинаб жо къватӀибе чӀван бихьизабизе бокьула. Гьеб бахчизе кколеб мехалъ кӀванагӀан, гьеб къватӀибе чӀвазе бокьула. Гьанже гъоркьисаласа анцӀгуналъ гӀемер гӀарац щванин жиндиен, чумадан цӀураб гӀарац лъола гьаниб доба. Гъодин щвараб мехалъ, гъоб къватӀибе кьечӀун, дуего щвараб теха дуца щун букӀине, бер ккезе бокьун батичӀони, яги сихӀру гьабизе. Щайгурелъул бищун гьав квешав тушман, кинав тушман вугилан абулеб? дуда лъаларо. Мунгун лъикӀги вукӀун, гъоркьанго дуда данде хӀалтӀулев чи. Загьирияв, дуда жиндирго тушманлъи загьир гьабурав чи. Гъов чи дуда лъала. Гъов чи бихьинчи гӀадин вукӀуна, гъос бихьизабула жиндие мунго данде кколаревлъи. Гъов дуде аскӀове вачӀунаро, мун гъосде аскӀовеги унаро. Нужеда лъала нуж цоцазе рокьуларевлъи. Амма гьав цо жав, гьав вукӀуна дур хьибилги ккун, амма гьасие дудаса рихараб жоги букӀунаро. Гьадинав балъго, гъоркьанго хӀалтӀулев чи, гьев вукӀила бищун квешав тушман. Гъоб сихӀруги. Нилъеда лъалаха сихӀру щай абулеб? Цо чияс цо чиясе зарал гьабуниги букӀуна. Гьанже гьелъги бищун тӀоцебе нилъецаго цогиязе зарал гьабиялъ нилъ цӀунизе ккелаха. Гъоб ургъичӀогун дуца бокьараб абураб, гьабураб жо, гьеб жо гӀумру-гӀумруялъ чияс рекӀелъ къан, гъов гъодинав квешаб нухде ине рес букӀуна. Амма гъолъул цоги рахъги букӀуха, дие квешаб цо чияс гьабун батани, гъосие квешаб гьабизейин кӀиан дица кколеб буго, гъосде гьабураб квешлъиялдасан азар-азар нухалъ гӀемер квешлъи дицаго диего гьабизе гъосда бецӀизейила кӀиабун. Гьанчи сихӀру гьадин гьабулеб жо букӀуналъул. СихӀру гьабизе ккани, бищун тӀоцебе капурлъизе ккола. Дурго нафс, гъоб дуда къулчӀизе кӀвечӀинги абун, дуйго гьабураб жо. Яги кколеб хӀалда данде жаваб кьезе кӀвечӀинги абун, гъода тӀад гъоб куфру бищизе бегьуларо. Мун ургъизе ккола гьаб гьасде гьабураб жо. Бокьани букӀа гӀарац бахъун, бокьани цоги жо букӀа. Гьеб жо жиндиеги гьабун, гьас жиндие гьабураб зарал. Гьаб гьалдаса азар-азар нухалъ цӀикӀкӀун, дицаго диего зарал гьабиялъе щай ургъуларев, гъодин пикру бачӀине ккола чиясул. Гьелъ бищун цебе гьаб дица абухъе, нилъеца нилъгун цӀунизе ккола. Нилъгун нилъецагоги цӀунун, киналго сабабалги хӀалтӀизарун, къватӀибе нилъерго гӀумруги чӀвачӀогун, парахат гӀибадат-гӀамалги гьабула рукӀун, гьедин рукӀун лъикӀ буго нилъее. Гьедин рукӀуни, нилъее гъоб квешаб бералде гъоркье ккезеги, цинги сихӀруялде гъоркье ккезеги нилъер шансал далъула. Амма гьелда хадубги кканиги, гьабизе жо гьечӀоха Аллагьасул къадарлъидал. Гьадаса кире ине. Гьанчи нилъ киналго цӀунеги Аллагьас квешабщинаб балагьалдаса, балъго рукӀа, загьириял рукӀа. Гьалда лъугьана. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.